Mae cyfathrebu'n rhan ganolog yn bywydau bob dydd, wrth wneud galwad ffôn, yn gwylio'n hoff raglenni neu'n treulio amser ar-lein. Mae'r gwasanaethau rydyn ni'n ei defnyddio yn bwysicach nag erioed. Ofcom yw'r rheoleiddiwr cyfathrebiadau'r Deyrnas Unedig, a ni sy'n cadw llygad ar y gwasanaethau hyn, drwy sicrhau eu bod nhw'n ddibynadwy, yn ddiogel ac yn deg. Rydyn ni'n gofalu am y rhwydweithiau sy'n ni'n cysylltu ni ar byd. Rydyn ni'n gwneud yn siŵr fod gwasanaethau ffôn symudol a band eang yn bell gyrhaeddol, yn gyflym ac yn addas ar gyfer y dyfodol, ac yn eich helpu chi gadw mewn cysylltiad pan fyddwch chi adref, yn y gwaith neu allan yn crwydro. Rydyn ni'n rheoleiddio'r sbectrwm hanfodol sy'n sail i'r holl dechnoleg ddiwyfr. Rydyn ni'n gwarchod gwylwyr a cynnwys newidiol ar y teledu a radio, drwy roi ystyriaeth i bob cwyn rydyn ni'n ei derbyn, a sicrhau bod y cynnwys yn cael ei ddarlledu yn gwasanaethu cynulleidfaoedd amrywiol ledled y Deyrnas Unedig. Rydyn ni hefyd yn gwarchod y bobl sydd ar-lein, drwy osod rheola a sicrhau bod gan wasanaethau fesurau i amddiffyn eu defnyddwyr rhag niwed. Rydyn ni'n goruchwylio'r gwasanaethau post sy'n dod â llythyrau haffarselu i ni, ac yn helpu sicrhau ei bod yn gwasanaethu eu cwsmeriad heddiw ac yfori. Rydyn ni'n gweithio'n ddiflino mwyn ehangu ein gwybodaeth, dilyn y datblygiadau newydd ac arloesi'n gyflym, fel y cwmnïau a gwasanaethau rydyn ni'n ei rheoleiddio. Rydyn ni'n annibynnol o Lywodraeth y Deyrnas Unedig ac yn cael ein cynllunio gan y gwasanaethau rydyn ni'n ei rheoleiddio. Mae'r penderfyniadau sy'n lliwio ein gwaith yn cael ei gwneud ar sail gwybodaeth. Felly, y tro nesaf byddwch chi'n defnyddio'r gwasanaethau sy'n eich cysylltu chi â gweddill y byd, cofiwch, mae ni sy'n y tu ôl i'r llenni yn gwneud yn siŵr fod popeth yn gweithio. Ofcom, sicrhau bod cyfathrebiadau'n gweithio i bawb.